Txoj no txoj kev looj tsab os, tam sim no lawv twb zaim nyiam tag na. Ntawm no mus hauv mus nrad, tim looj tsab. Tam no lawv hab tseem tab tom zaim nyiam diam, lawv ua puag tim tuaj, tuaj no mus nrad. Kwv tij, peb txoj kev ntawm no lawv muab ua nyiam ntxhab tiag tiag no puag hauv. Tsis kav mus kawg, saib nawb. Mas poob kawg mas puag nram tsag tsua dej nrad. Mus nrad mus, haib tiag tiag na. Saib os, tsam no dov thooj no mus na, thooj no mus na. Haib tiag tiag mus nrad no. Ho mus tsov tsuj hauv dej. Kuv coj nej mus saib phab tsua puag tim qhov pom dawb liag tim no. Phab tim mas ib qho siab tag kawg thiab, txaus ntshai dhau na. Caw nej npaj saib tau na. Hmoob na, hauv ntawm no, toj pob hauv ntawm no mus nrad, mus ntawm no mas ntxhab tiag tiag. Sab tid mas pob loj tiag tiag. Pem los ntag na. Kuv coj nej mus saib os. Phab no siab tiag tiag. Mus nrad lawm. Kwv tij, phab no mas txaus ntshai tag tag. Nyob li no thaij mas ib yam li tsis ntxhab na, tuaj txog mas ntxhab tiag tiag. Dawb vog tim teb. Saib na, lawv khawb tag phab no zoo nkaus ib yam li cov xi mas uas yus twb muab hau tau es xib xib na. Ntxhab tiag tiag mus hauv tsam no, peb muaj ob tug dov Hmoob dov pob zeb mus hauv na. Poob kawg mas ya puag nram tsag dej. Pluj twg lauj. Dov thoob los, dov kiag thoob ko. Saib na, tsam peb ob tug phab ej no, dov tus pob zeb no na. Zoo saib tiag tiag, zoo saib tiag tiag. Mus nrad, pluj nrad lauj, caw nej saib mus sab tim ho haj yam keej na. Nyob deb nyob ze ntawm no, tus laug tus hluas, kuv thaij ntawm no rau nej sawv daws saib na. Txog phab tsua tias kuv tias kuv yuav thaij lawm na. Saib os, no ho mas tsis paub zoo li cas na. Hav zoov ntsuab xiab zoo, tias pom fub niab, pom tiag tiag, ncho pa lug nrad lawm xwb. Siab tiag tiag, poob no mas tuag lawm xwb no na. Yus muaj mus tsis muaj los lawm no, poob no mas hauv na. Haib tiag tiag.